Cicing madan kajang kéné. Karena niki bukan kajang. Niki pembungkus mayat niki, gitu. Makanya kajang lina, kajang lina. Karena mau ngaben, mau ndak, tetep nganggé niki. Gitu. Nah, setelah sawa utawi mayat nika dibersihkan, ampun anggap ampun usan mesiram, wau gelar niki. Anggap mayat punika. Nggih, niki gelar niki diawali dari pengulungan, dumun. Gulungan sawa. Niki, pengulungan di bawahnya pasti tikeh niki. Nggih, nggih. Usan pengulungan wénten tataan pisang kaikik. Tataané dumun, niki dumun, sesuratan tataan dumun. Niki tataan pisang nggih. Niki kelayu sekaran maupun ngaben kan pasti kareng upakara niki. Wau nganggén pisang kaikik, mesurat kadi sesuratan pisang kaikik sampun wénten. Tapi untuk laki perempuannya sama. Sama. Niki kan nganggén. Karena kalau orang bilang men cekok itu luh orang. Itu tentang orang kan. Pemarginé wénten kekalih, wénten nganggén asiki, wénten nganggén kekalih pisang kaikik. Tidak salah karena bahasanya hanya tinungkus dening gedang kaikik. Jadi dibungkus dengan daun. Mau pakai dua, mau pakai siki, rasanya ten iwang. Banyak tis ya. Layon duéné sampun tedun. Nah, pun layon. Nggih, raris margiang angkeb. Nggih. Angkeb niki kemargiang setelah ngemargiang peka kosok. Nggih, peka kosok, usan nyiramang kosok margiang sami jinah buku, galeng. Jinah galeng driki kuda jumlahné nika? 11, tiga-tiga, berarti. Nika manten. Nuning, numbas manten. Yéning galeng sepatutnyané 250. Nggih. 250. Karena apa mempai keto, rai satak gitu aja. Nggih, karena modernisasi, yén ring Denpasaran itu biasanya pis kué nganggéné 200, 50-né wau nganggén jinah bolong biasa. Padahal nika kan 250 nika artinya dua lima windu. Dua lima nika pitu, nol nika windu sapta sunia, karena orang meninggal ngungsi sapta sunia, makanya galengnya niki 250. Ten dados kirangé nika. Oh, di dalam sana. Ya, di dalam. Pipis bolong nika, jinah bolong nika. Oh, niki pun satakan. Durung yakin nika satak. Niki satakan. Mangkin sapuniki, kadang-kadang anak ngadol manten jinah satakan kan madaging long. Long. Kan kénten. Long pitu, berarti ten satak nika. Tapi yén sangkaning adol atuku, berarti si penjual bertanggung jawab terhadap apa yang dia jual. Mawinan upakara ten dados ngadol, berbahaya sekali sebenarnya. Paling banyaknya nunas, ya. Nunas. Ampun niki mamargi, kuangén dan lain sebagainya, wau margiang. Wau. Ah, nika nganutin kuna dresta soang-soang. Wénten sané nganggén pisang kayu, durus nika, durus nika. Wénten sané nganggén paku Bali, durus nika. Yang penting unsur jinahnya 250. Niki angkeb dada. Niki angkeb muka utawi prerai, genah prerai. Niki biasanya pelitang dumun niki, kenapa? Karena durung kapica tirta. Niki raris angkeb prana. Margiang tirta sami, rauh ka wija lan lain sebagainya, wau raris tutup. Usan punika wau raris anutang lanang napi istri. Dianggap sampun nika. Nika usan punika durung niki dados mati, kantun urip niki. Niki kéntené durung, durung. Durung, durung niki jero. Niki durung layon sebenarnya. Ya. Harus ada KTP kematian. Wénten raris sampun mabungkus niki. Surat layon, nggih. Wénten pamargining surat layon. Niki kita anggap rauh ka tikeh sampun niki. Ya. Oh, raris nganggén surat layon, berarti niki sah sebagai mati berdasarkan sastra. Padem. Oh, raris nganggén surat layon, berarti niki sah sebagai mati berdasarkan sastra. Padem pun niki. Nggih, nggih. Ini untuk yak swargan beman tarah. Nggih, usan punika wau raris tetindih ini. Ya, ya. Secara umum orang menyebutkan leluhur niki. Leluhur, ya. Padahal bahasanya tetindih. Tindih. Tindih nika artinya wirang dengan orang yang kita karyanin. Tindih juga berarti wirang terhadap karyané niki. Oh, raris. Tetindih. Niki ampun niki. Tetindihnya masurat. Yén nika tetindih nika biasana sedurung niki pun mamasang malunan gitu. Oh, iya, memang masang. Iya, masang dulu. Tindih niki sudah dipasang dari awal. Jadi, yang cara ini kan sawo don. Nggih, niki sudah dipasang. Kita ampun. Tadi kan tidak kita pasang karena kita anggap sudah terpasang. Terpasang. Oke, udah, Om. Tindih niki terakhir niki. Ya. Leluhur ya, niki leluhur. Wénten niki rurub. Rurub. Nggih, mangkin wau rurub dumun. Rurub. Setelah rurub. Niki bebakan mayat duéné, usan punika wau raris. Tindih. Tindih. Ada tindih. Nah, wénten kadi ring Gianyar, ring papan di tiang, wénten naler tetindih rauh ring sétra, bakta malih niki mantuk, tunasna genah ring balé dangin gitu. Yén ring sastra sané panggihin énten niki puput tegep pamargi ring. Niki sastranya terbalik. Karena dari atas tedun niki. Oh, iya, iya. Niki tedun. Ring sétra pamarginé pasti pateh dibongkar niki dumun. Nggih. Lepas, tunggang dumun, tetep itik-itik duéné niki margiang tirta, naler rauh ke tirta pangentas. Pangentas, ya. Puput niki malih, wau tedun kajang. Nah, artinya niki sebelum ke sétra, niki di atasnya. Ya, nah, ring tumpang salu. Tumpang salu. Tumpang ke tumpang salu. Nggih, ke tumpang salu. Tumpang salu nika. Di atasnya gitu. Yéning nénten biasa nganggén tumpang salu, munggah ke balé sawa, wau niki dados munggah di atasnya. Di atasnya. Pokoknya tetap dua harus pakai atau tidak tumpang salu, tetap kajang di atas niki. Ya, tapi nanti ukur wasana. Kalau ukur niki ukur jinah bolong niki. Tengah itu ukur. Niki kan komplitnya mereka ukurnya ya. Sekadi beli lagi makejang nah, ukur. Nanti niki kalau model pembahasan harus kita perbaiki nih. Iya. Karena ukur hanya satu bagian kecil dari kajang kawitan. Nyanan terus iraga niku anu pendekan ukur, akhirnya ukur, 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 ukur. Padahal dagingnya sampun lengkap. Padahal dagingnya juga lengkap, iya. Lengkap jero niki. Ukur kan itu ukur pis bolong yang nilai di banjar kan kita ini entalang ini. Entalang ini. Jinah bolong ini ke entalang ini kan batas ada. Cuma ental mangkin. Ental mangkin. Terus untuk mangkin kan wénten Wénten yang berupa bolong itu yang penarukan, wénten dikresek. Pelat gitu istilahnya. Sebenarnya sapuniki. Ukur di sini wénten. Sapuniki, begitu berbicara jinah, itu artinya kan nilai. Nilai nika. Di saat Bapak meyakini bahwa besi nika adalah jinah bolong yang berharga dan Bapak beli berdasarkan uang, maka dia menjadi penukar uang. Ya. Kualitas nilainya lah yang rendah gitu. Karena ampun seken niki besi niki. Berarti nilainya murah. Nggih. Nah, seperti rame dulu. Karena yang umpamanya sing ngidang jadi meliang liu, yang Cina besi asli. Berarti dados nganggén jaton manten jero nggih. Oh. Tapi sampunang ngenisang. Nah, gitu loh. Padahal sugih, akhirnya bolong kan. Niki pis bolong ini kuning nih baru itu kan sudah termasuk panca dhatu itu yang dibuat. Kangkung nika kan hampir 500 rupiah satu kilo. Ya, gitu. Ini beras. Oh, itu pedagang niki. Yén tiang harapan tiangé, kadi Pak Jero nih, tiang karyawan, alangkah baiknya ya sebulan atau seminggu sekali mengadakan praktek. Ya, nanti kita rapatkan. Terlepas daripada di kabupaten gitu. Dari Pak Jero nih, yang kedua, ya, kita monggo belajar. Jadi nak, Pak Jero sareng di balai désa rauh ke Besakih dengan beberapa orang menginisiasi, mangda wénten penjelasan tentang kajang. Tiang yang memohon, jangan hanya menghadirkan semeton mriki, hadirkan seluruh kabupaten. Kabupaten. Banyak, tapi mangda lebih banyak sané tertarik dengan itu. Satu misi mana rasanya. Baik, ya, keluarga. Niki satuan tafsir niki sané manggen. Yén wénten plakat kajang sané siosan durusan. Tidak wajib niki. Kenapa kemudian niki disepakati berdasarkan keilmuan sané panggihin dan polih titiang ring narasumber ring kampus, puniki wénten kajang, plakat kajang dengan lubang 12 di bagian tengah niki. Empat kanan kiri, tiga ke atas ini. Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga. Kalau niki dikalikan jumlah lubangnya 12, nganutin sastra pangarorasan. Roras niki. Jadi dua yang berpisah unsur Panca Mahabhuta dan Panca Tanmatra saking Yamaloka ngungsi Siwaloka. Nah, Iriki wénten raris bucu telu. Nggih, Candra Windu Nada niki. Niki bucu telu dengan enam lobang niki. Satu, dua, tiga, empat, niki setengah, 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 setengah. Dadosnya enam lobang. Kénten. Kalau disatukan menjadi lima lobang niki, niki Panca Maha Buta, niki Panca Tan Matra. Pangrorasan niki adalah memisahkan Panca Maha Buta lan Panca Tan Matra, sehingga unsur pangrorasan terpenuhi ring plakat niki. Raris genahang ring plakat, genahang ring tengah-tengah, raris kakawitin antuk dasar kajang. Sesuratané sampun wénten ring buku druéné, pastika sampun wénten dasar kajang. Sareng, tarik nih. Ya. Nganggén buku. Oh, nénten. Kainnya disesuaikan minimal mangda becik lipet malih bos-bos. Kalau diperkecil lagi, durusang nika semeton sané ngayunin. Usan dasar kajang. Raris kakawitin antuk kajang klasa. Klasa punika ciker berdasarkan sastra. Klasa. Niki satuan tafsir niki sané manggén. Yén wénten plakat kajang sané siosan durusang, tidak wajib niki. Kenapa kemudian niki disepakati berdasarkan keilmuan sané panggihin dan polih titiang ring narasumber ring kampus, puniki wénten plakat kajang dengan lubang 12 di bagian tengah niki. Empat kanan kiri, tiga ke atas niki. Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga. Kalau niki dikalikan jumlah lubangnya 12, nganutin sastra pangarorasan. Roras niki. Jadi dua yang berpisah unsur Panca Maha Buta dan Panca Tan Matra saking Yamaloka ngungsi Siwaloka. Nah, iriki wénten raris bucu telu. Nggih, Candra Windu Nada niki. Niki bucu telu dengan enam lubang niki. Satu, dua, tiga, empat, niki setengah, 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 setengah. Dadosnya enam lubang. Kénten. Kalau disatukan menjadi lima lubang niki, niki Panca Maha Buta, niki Panca Tan Matra. Pangrorasan niki adalah memisahkan Panca Maha Buta lan Panca Tan Matra, sehingga unsur pangarorasan terpenuhi ring plakat niki. Raris genahang ring plakat, genahang ring tengah-tengah, raris kakawitin antuk dasar kajang. Sesuratané sampun wénten ring buku druéné, pastika sampun wénten dasar kajang. Sareng, tarik nih. Ya. Nganggén buku. Oh, nénten. Kainnya disesuaikan minimal mangda becik lipet malih bos-bos. Kalau diperkecil lagi, durusang nika semeton sané ngayunin. Usan dasar kajang. Raris kakawitin antuk kajang klasa. Klasa punika ciker berdasarkan sastra. Klasa. Usan klasa, raris wénten plasa. Klasa, plasa. Niki ampun plasa. Raris usan punika wau sida mijil utawi kajang pemijilan, niki lekad artinya. Ikilah badan sastra nika mulai lahir di setelah mijil. Nah, di pemijilan puniki sastranya secara umum terang sekali nika. Mijil punika pasti dari dasa aksara, dados panca aksara, dados tri aksara, dados dwi aksara, dados eka aksara. Niki sudah struktur badan nika. Pasti nama siwaya, sabata ai. Niki ampun secara umum, nah, setelah mijil niki baru kita pasang ukurnya. Ukur. Nah, ukur puniki cocokang raris sané céng genahné ring kepala. Ada di nyekah, di pengaskaran ini, ya. Di pengaskaran. Niki cocokang sané ring tangan genah ring tangan, sané ring kaki genah ring kaki, cocokang punika. Digunakan untuk pengaskaran. Jinah ngelé wasané utawi jinah ngelét. Niki dijarit niki sami. Niki kita simboliskan nanti dijarit, niki dijarit dengan jarum niki. Niki satu jinah bolong dengan jinah bolong lain tidak diputus benangnya. Diputus benangnya. Dados niki, niki nyambung, niki dados niki sambung, niki naler nyambung. Dijarit niki. Oh, nggih. Niki majauman nika alatnya jaum dan benang. Nggih, benang nika artinya tebus. Yén driki napi baosang benang nika? Pasti benang tebus nggih. Tebus. Ketebus nika artinya pengganti. Karmané nika mangda ketebus. Raris kejaum. Majauman nika menjarit menjadi satu. Benang nika naler berarti benang. Mangda pemarginé benang. Yén ring désa siosan wénten ngenceb jaum, wénten ditinggalkan jaumné durusang. Kénten wénten permasalahan karena makna jaum nika naler wénten ngaturang jaum, jaum ini nika. Wénten malih désa adat tiosan sané nganggén jaum perak lan jaum emas, durus. Nika sesuai dengan guna dresta masing-masing, nénten iwang. Warna benang putih nika. Warna benangnya putih. Tetapi kalau sama sekali tidak ada benang putih, boleh mempergunakan warna yang lain. Karena pateh kadi daun pisang kaikik, yén rerehang ring Wiku Tapini Tatwa nika kabaosang yén ten wénten pisang kaikik wenang ring sakatrehaning pisang. Jadi boleh mempergunakan pisang lain kalau tidak dapat. Yéning dados kan tanem mangkin. Ampunang menyepelekan, wéh mana sing awak gampang dadi. Sampun kadi sapunika, kakawitin antuk pangrekan mangkin. Beras, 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 berasnya. Niki nganggén beras catur warna. Ngawit saking Robék apa, Jero? Robék apa, apa? Gunting, gunting. Aduh, jet nih, gunting. Ada, ada gunting, jet aku ding. Nah, ada gunting jet. Jet plastik, jet plastik. Kawitin saking duur dumun, niki wénten empat ongkat niki. Nggih. Niki wénten petang ongkadan, berarti niki kawitin antuk beras. Niki beras napi aru niki? Aru. Oh, aru nggih. Bénjangan beras nggih. Niki numbas niki, Jero. Oke. Yén polih niki anggén izin gitu loh. Ya, ya polih izin. Beras merah niki, beras merah. Nggih. Beras merah. Niki. Warna. Gaga niki, gaga. Niki kan anggén niki, niki. Oh, niki padahal beras merah, Barbara. Oh. Nyalip manai kalau yang dihaturkan hoax, hasilnya hoax. Hoax. Niki ketan kuning. Nggih, ketannya punika kuning. Kuning ya. Nggih, ketan nika kuning. Nggih, warna kuning. Putih, ketan, beras merah. Nggih, ngawitin saking putih dumun, paling luhur. Raris beras gaga puniki, merah, Brahma niki. Brahma niki. Nggih. Satu jumput manten, ampunang akéh-akéh. Kuning dumun, niki ketan. Nganut sastra pangideran dumun. Saking Iswara dumun, Brahma, Mahadewa, raris Wisnu. Nggih, raris sami puniki dadosang siki kidik-kidik. Panca warna puniki anggén ring pangawak ukur. Ring pangawak ukur. Disampune sapuniki, ambil tirta raris tirta piuning duwé wau. Awit jagi ngamargiang panglukatan sapuniki pun. Lukat sami ngamargiang pangiasan antuk sekar arum. Iki ngawit sampun dagingin sekar ura. Nggih, yén wénten cempaka bénjangan. Sampun kadi sapuniki raris margiang kuangén pangrekan mangkin. Nah, kuangén pangrekan niki anutang ring désa suang-suang. Sampunang harus kadi niki, wénten nganggén kuangén tetiga, wénten rasia, wénten 11, wénten 33 terus. Nah, secara umum gambaran yang lumrah ring désa adat ring Bali nika ngamargiang 11. Nggih. Sebenarnya nika angka sangkia manten. Nggih, 33 pateh, taler 11 taler. Ini nganggén 11, asiki dumun. Dumun, dua, tiga, empat. Enam. Delapan. Sembilan saja. 11. Kalau memang hanya dipakai tiga, ngadeg pisan, riki sungsang ke kalih. Nah, ini jinah bolong ring suang-suang puniki senistané madaging akéténg niki. Niki sami madaging akéténg. Wénten sané nagingin 11 durusang. Wajib wénten jinah bolong, yén dados antuk jinah bolongné sané becikan nggih. Yén polih panca datu. Utawi yéning nénten jatuhin antuk jinah bolong sané becik siki menawi. Usan sapunika malih margiang tirta malih. Mangkin wau puniki, wau daweg ngajum majauman niki sampun memanggil sang sané karyanang, mangkin jero mangkuné sané ngagemin pangrekahan kajangé malih jagi memanggil niki. Masang adan niki, sira sané pacang kalungsurang mangda rauh. Niki pinaka genah, niki pinaka kajang kawitané sadurung mapraspan. Berarti sudah diperuntukkan sira sané jagi malinggih, adegang niki. Sareng margiang niki. Malih payasin sekar malih, yéning wénten sekar. Yéning wénten wewangian, nganggén spray minyak wangi durus. Ah, nggih. Nggih. Malih bos-bos, indik sekar niki. Nah, niki wénten kekalih pamargi, yéning daerah Gianyar niki kan mawasta sinom. Biasanya niki madaging sekar, nggih, sekar bangsah dan lain sebagainya niki. Pamarginya wénten kalih, wénten masinom dumun wau nganggén kain cepuk utawi kain Bali, wénten nganggén kain Bali dumun wau nganggén sinom. Yén kadi niki wénten bedanya nika. Kainnya dumun ya. Ini berapa? Di luar sinomnya. Iya, di luar sinom. Tios nika. Sinom besar untuk mayat nika tios nika. Sinom untuk kajang tios malih nika, tapi bentuknya kecil gitu. Kecil. Nah, pamargi sinom naler tios-tiosan, wénten nganggé siki, wénten nganggé tiga, wénten nganggé lima. Ini nganggé tiga, niki lurus tiga-tiga. Contoh. Ini nganggé lelima, wénten tapak dara utawi silang. Yéning pamarginya patut niki dari bentuk saja ampun wénten tereh rasa nika. Tios ya. Nggih. Nah, niki usan puniki margiang tirta malih pisan, berarti tirtanya tiga kali niki. Niki berarti sampun puput kajang duéné sedurung jagi diringkes dan mapayas malih bos, karena niki durung kajang durung. Niki lingga niki kajang kawitan niki. Nggih. Nggih. Mungkin Nah, niki pasang di bawahnya dengan plakat sané wau. Tujuan dagingin plakat bentuknya akan kuat dan rapi, ya. Yén ten nganggén plakat agak goyah. Nglipetin itu sanicen dumunan niki kebot, tapi Yén ring pamargi, yén pamargi kajang tidak ada lagi unsur roh nika lanang kelawan istri. Nggih. Kecuali dalam pembungkusan sawa. Yos nika kénten. Tetapi kalau ada lagi unsur roh nika lanang kelawan istri. Nggih. Kecuali dalam pemungkusan sawa. Yos nika kénten. Tetapi kalau mau artinya lanang nganggén kanan dumunan durus nika tidak ada masalah karena ring sastranya tidak disebutkan perbedaan luh kelawan wanita. Nggih. Iya, sing hitung pas lanang istri. Durung ngaskara niki sampun siap. Terus, tolong jelasin dulu. Jadi, pemaknanya gimana nih? Nah, niki wau raris rurug. Rurug kanyang. Seni. Dados, dados. Tidak wajib kain cepuk juga, cuma karena niki kebaosang kain Bebali. Yén madué songkét dados. Songkét dados, songkét. Biasanya rauh ring sétra malih tunas, ya, tunas, tunas, tunas. Kalau niki kan ten tunas. Ikhlas. Nah, kalau beli pesugihan itu betapa lacur, Pesangan upacara perkiraan ya, nah, nah, nah. Nika kuangan ageng nika abolong napa? Nggih. Jinah bolong nika. Ané asli nika. Nggih. Rerehang yén sida siki ané. Niki sampun puput kajang Kawitan duéné, kenyalina. Biasané dagingin malih canang sari sareng pasucian. Oh, berarti niki untuk satu sawa. Sawa. Niki satu sawa dengan satu. Bayangkan kadi niki duén Ida Betara luih ni dibuat sendiri dengan biaya yang murah, seken tepuk, sida ben saja. Tapi betén itu pengleletané itu kadang ya. Nggih. Betén itu, oh, pengleletan itu. Nggih. Sawané itu. Ya, ini di atas sawa. Nggih. Di atas sawa. Nah, niki yén nganggén peti misalnya niki, Maya, niki di atas, yén nganggén undang tumpang salu di atas. Di atas. Seandainya dalam proses pesetra nika disuruh niki untuk mundur, maka niki suwun malih niki. Nggih, ring setra tedun malih. Niki kegunaannya pada saat pengaskaran, kan gitu loh. Kajang puniki adalah bagian dari pengaskaran. Nggih. Jadi sebelum jagi ngaskara, kajang sampun siaga rika. Nggih. Jadi proses pembuatannya sebelum pengaskaran. Berarti di situlah pelepasan antara Panca Mabuta ke Nggih. Panca Matra. Nggih. Karena rika wénten kalau bahasa ring Karangasem wénten pengelan wastané. Di panah ring Ida Sang Sulinggih, mentas ini. Di kalane Ratu Pranda jagi kamelinggih, niki pun ampun. Nggih, niki sampun siaga niki. Nah, niki pun jero ampura niki. Kalau dilihat di desa, di desa Soang-Soang, ada konsepnya pemutihan ini. Di desa Soang-Soang, ada konsepnya pemutihan ini di nyekah. Padahal sesungguhnya kalau di mana kan di pengaskaran. Nggih. Di situlah. Nggih. Nggih. Karena kan nggih, mangda, pamargi pengaskaran nika kan nika pamargining catur asrama, brahmacari, grehasta, wanaprasta, bhiksuka. Tidak bisa seseorang langsung masuk ke alam siwa kalau dirinya belum menjadi siwa. Siwa, ya. Makanya konsepsi melinggih nika wajib, yén ten ngidang diidupi, dimatinin lah melinggih. Ya, ya, ya. Makanya raga niki calon melinggih semua. Nggih. Makanya nika lah wénten prosesi napak pengaskaran, napak peras peguntingan. Nggih. Baru bisa ke Siwa Loka niki. Karena di Bali konsepnya dua, tidak boleh hanya niki di upakara, ngatma wedana juga diwujudkan dalam bentuk niskala melalui akasa. Yéning wau dari pertiwi, mangkin dari akasa, sehingga wéntenlah upakara nganggén don bingin. Nah, puniki jero, sekadi niki, wénten nak mati. Wénten ngulapin, nganggén sekah jemek. Nggih. Maksud sekah jemek. Nah, nggih. Sekah jemek niki dikalane sampun sawa perteka. Nggih. Jadi kan ngamargiang pengabénan tur lantur lanus. Nggih. Ya jelas pasti makarya kajang kawitan. Nggih. Nggih. Nah, nika kawénten antara sekah jemek, sekah, sesampune Ratu Pranda melinggih, sekah jemek niki atepangga dumun mriki. Nggih. Kénten. Nah, wau wénten pengaskaran. Nggih. Sampun pengaskaran nika layone sampun melelet niki. Nggih. Tidak bisa dibuka lagi, nggih, kénten. Nggih. Nah, kemudian niki nih peguntingan terus. Oh, niki guntingan ada? Nggih. Sane keni. Nggih, sejati peguntingan. Nah, tapi, ya, nah, niki, niki kan sebuah seni dari seorang yang muput. Konsepnya kan mangkin kasarne, yening niki sekah jemek. Patut. Adegan nika. Iya. Ngulapin niki kan artinya mengembalikan roh ke dalam wadah. Iya. Wadah niki, niki. Sane seharusnya ke upakara, kajang napi niki? Logikanya. Niki, karena niki lingganing atma. Betul. Pengaskaran penapaan riki. Tapak peras peguntingan riki. Secara tidak langsung nanti si atma niki connect mriki untuk diantarkan dari Yamaloka menuju Siwaloka. Karena tidak ada proses pengaskaran kajang untuk napak kajang dan wénten. Wénten. Nah, niki harus jelas, Pak. Karena ada yang ada, ya. Wénten malih nika. Yang sama kadi sane viral daweg niki. Napak pengaskaran lan pengguntingan nika make tangan tapi nganggen cokor. Nah, ini ten panggihin sane napak nganggen cokor. Padahal tidak. Yening sekala konsepsinya ring Brahma Wangsa, kabaosang memang sang anak niki luas ring cokor sang nabe, anilah cokor nabe, gitu. Angilangaken sudra wangsane madadi Brahmana Wangsa. Itu teksnya seperti itu. Kalau dalam etika pelaksanaan yang ditapak adalah manusia sekala, maka penapakannya harus berwujud sekala. Kalau yang diwujudkan adalah atma prasista, penapakannya tidak wajib dengan kaki. Boleh nggak dengan kaki? Boleh. Etikanya ten keni. Sira salah, sang sulinggih tapi Enten, kesalahan tidak ada nika. Karena ilmu nika, sastra nika sifatnya free value. Jadi tidak ada penyalahan terhadap sastra nika, tidak ada. Nilai sastra tidak pernah salah, cuma pencernaan kita. Etikanya karena wenten etika, wenten estetika. Etikane cocok. Tadi tiang, walaupun tiang dianggap lebih mampu, ngenyiang semeton sane lebih tua pasti ten. Masa langsung kawin adane misalnya Sempol, "Eh, Sempol, mai," padahal umurnya sudah lebih. Ya kan? Kalau salah tidak, tidak salah nih, nika konsepsi diri dan kita mau mesisia seperti nika. Kan, Mang Beton, karena sastranya betul nika. Sampai yang melinggih pun banyak nika tidak mau pakai kaki napaknya. Oke, nika sah-sah saja, silakan, karena nika sebuah pilihan. Tapi malih Niki, indik niki sampun olih pengetahuan. Yang nunas mangkin ring Indonesia, ring Kabupaten Buleleng, mangda wenten ngangganin sajeroning pelatihan ring antar kecamatan, mangda wenten pelatihan sakadi puniki, ngur, mangda jenek wenten ngangganin ring sajeroning upacara, upacara ring sajeroning pengabenan. Yen, tapi yen cara mangkin, niki kan dos perwakilan niki. Perwakilan cek telu, sane ngangganin, sane ngayah ring tempat pagesangan niki manten. Nah, ngajum. Niki kan ngajum niki kali sebuah keluarga. Kan ngenten nggih. Mangda wenten perwakilan mungkin. Yen tiang tunas benjangan niki mangda wenten pelatihan mangkin ring kecamatan-kecamatan soang-soang, nanti gabung kader lah, gitu. Istilahnya kader masing desa, niki sampun, semeton secara tidak langsung anak lingsir iraga, Ida Betara Luhur nika sudah mengkonsepkan cara. Nah, semakin niki kebang, generasi tidak ada yang tahu. Generasi muda niki paling, "Oh, kita ternyata kajai mara jadi tepuk kita anak muda banyak." Kalau niki seandainya tidak pernah tahu isi dalamnya, cuma jani apapun yang diberikan, percaya manten niki. Makanya niki pentingnya antara daging dalamnya dengan apa yang kita doakan cocok. Dan jarang sekali menggunakan ini jero di Buleleng. Itu loh. Paling cuma tiga aja. Makanya dia bilang belum pernah. Bilang, tiga, kelakan ini kita wenten. Tidak ada. Mangkin sapuniki jero. Kalau mangkin jero sampun uning struktur kadi niki, pada mangkin tiang mapitaken ring jero mangku sami. Bani melaspas umah yang sing ada raabne. Pitaken ring jero mangku sami. Bani melaspas umah yang sing ada raabne. Langit-langit manten daging. Durung perasaan. Nah, berarti kan belum selesai. Kalau mangkin ampun uningin, ampunang karya kajang yang tidak lengkap. Itu tanggung jawabnya. Artinya begini, ampura nih, sekali raos semeton saking Pedawa gitu. Makanya konsep yang harus kita maknai bahwa ini salah satunya adalah agem-ageman di bendesa. Gitu lah. Kalau sudah mengaku diri bendesa Manik Mas, gitu, bukan kita tidak boleh mengikuti desa mawacara, gitu loh. Tapi desa mawacara ini tidak bisa mengintervensi agem-ageman seorang wangsa sebenarnya, kan begitu ya? Nah, patutnya seperti itu. Nah, inilah perlu pasemetonan iraga niki pencerahan dalam makna konsep dan ya coba berdeweke ngaku deweke bendesa gitu. Ini agem-ageman. Nah, niki kober bendesa niki diikat pada tiing gading. Tiing gading, diikat ring balé sawa dados, ring tumpang salu dalam dados. Ini tengahnya nganggen wadah, yéning ten nganggen wadah, nah kalau mau mamargi wénten sané mundut niki. Ring ulu nggih. Jadi, raris wénten ulon. Niki ulon nganggén ring ulon badé utawi ring balé. Istilahnya. Balé kelawan balé. Nggih, niki ring ulon badé dados. Nah, usan kajang niki munggah tumpang salu, yén nganggén tumpang salu, raris kajang gedé. Niki kajang ageng begini. Nah, niki namanya kajang gedé tapi ukurannya kecil niki. Karena kita buat untuk niki ditaruh di atas tumpang salu, gitu. Jadi niki, misalnya niki ditaruh tumpang salu, niki dawang nalanya bawa turun begini. Niki kajang kebanggaan kita sebenarnya. Niki kajang gedé. Nah, raris yéning semeton wénten pitakén sané tiosan, misalnya adi patuh kajangé ajak kita. Seharusnya sama. Yang membedakan adalah sastra ulon, sastra modern, dan kajang gedé niki. Strukturnya harus sama, sama dengan kita buat rumah, pondasi, dinding, atap, pintu sudah ada, baru bisa diplaspar. Kalau selama niki berarti nganggén tiga, anicén berarti klase-klase. Ijil, bukan? Urut-urut mantan. Pak Jero, yéning sampun madué kajang, umpamane si sang pamuput nika lian ten I Ratu Pranda, berarti kalih nganggén kajang. Kajang. Sané panggihin titiang, kerep sari nika nénten mereka. Kéngkénang ngajum, karena tidak menghadirkan atma lagi nika. Nika hanya sebuah rasa syukur mengakui dia sebagai Ala Ayu Tunggal, sang pamuput nika, dan ini adalah anaknya. Maka diberikanlah kerep sari lagi satu sebagai kajang sari kebatang niki. Asal pun kerep sari nika, kerep nika paling atas, sari nika juga di atas. Dan wénten kerep sari kena wénten, wénten. Berarti kekalih tumpuk. Nggih, nggih, niki matumpuk kerep sari. Nah, wénten malih ring désa-désa dua, karena tidak memiliki pamuput, irika wénten kajang dalem. Nunas ring pura dalem, rauh mangkin nika kantun ring Kelusa, Gianyar, kantun pamargi sama. Usan kajang kapitan, mangkin kajang dalem. Artinya secara penyebutan dia berbeda, tetapi secara pemaknaan jangan sampai salah. Niki sampun puput. Kan? Yéning madué Sekar Sina Mageng, riki magenah malih Sekar Sina. Jadi yang rasa di setiap kabupaten pun tidak akan beda. Kalau untuk ini kan di Layone. Layone. Boleh, Bos, yang isi Sekar, Sekar Sina menika yang niki kan wénten kemenuh, bunga menuh. Bunga menuh. Bunga menuh atau mulaka. Dados liang tunjung, umpamanya kénten, kan, dados. Nggih. Yén sané panggihin titiang kan wénten bunga khusus untuk sinom nika. Karena sinom nika berarti di atas dan dimuliakan. Apapun bunganya, bunga-bunga utama. Kenapa disebut Jepun Bali? Kan? Karena zaman dulu nika dibedakan antara Kamboja anggéna ring kuburan, Jepun Bali tidak boleh ditanam ring kuburan. Sehingga secara umum dumun yén nganggon jepun harus nganggon Jepun Bali. Kan itu wénten ring pamargi puspa. Bunga apa yang tidak boleh dipakai? Sebetulnya malih aturin kan gitu. Itu ampun kan permasalahan. Sampun niki untuk kajang niki sampun. Nggih, mangkin wénten tambahan untuk kelayu sekaran ya.